Ачасене шкулта православи культурине вӗрентеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Саранск хулинче иртнӗ «Православи вӗрентекенӗ 2015» конкурсра Тӑвай районӗнчи Елена Егорова тата Шупашкарти Инесса Семушкина хутшӑнчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӑваттӑмӗш гимнази вӗрентекенӗпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Паянхи урок теми – чиркӳсем. Инесса Семушкина хатӗрленӗ слайд материалӗсем тӑрӑх вӗренекенсем православи чиркӗвӗсемпе, унӑн пуян историйӗпе паллашаҫҫӗ. Пӗчӗкскерсене урок килӗшни тӳрех паллӑ. Вӗсем учителӗн кашни ыйтӑвне хуравлама тӑрӑшаҫҫӗ. Куҫӗсем вара вӗсен савӑнӑҫпа ҫиҫеҫҫӗ. Паллах, ҫакӑн пек уроксенче ачасем нумай ҫӗннине пӗлеҫҫӗ. Ыррипе усала уйӑрма, кулленхи пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, пӗр-пӗринпе килӗштерсе, пулӑшса пурӑнма хӑнӑхаҫҫӗ, тавралӑха илемлӗрех туйма вӗренеҫҫӗ. Православи культурин никӗсне, ун сӑваплӑ историне тишкереҫҫӗ. Ҫак православи урокӗсем ачаранах вӗрентни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Манӑн ывӑлӑм Николай питӗ савӑнӑҫ, унӑн чӗринче савӑнӑҫа куратӑп, ҫынсене юратать вӑл, пулӑшать, чӗрчунсене те, ҫынсене кӑна мар, чӗрчунсене те юратать, пулӑшать. Инесса Геннадьевна педагог ҫулне ахальтен суйламан. Мӗн пӗчӗкренех кӗҫӗн классене вӗрентме ӗмӗтленнӗскер алла диплом илсенех ҫак тытӑмра тӑрӑшма пуҫланӑ. Темиҫе ҫул каялла вара православи культурине вӗрентме тытӑнать. Ачасене тарӑн пӗлӳ панипе танах пурнӑҫра вӗсене тӗрӗс ҫул суйлама вӗрентсен нимӗнле киревсӗрлӗх те ҫӗр ҫинче пулмӗ тет вӑл. Радуйтесь, радуйтесь с нами, друзья! Радуйтесь, радуйтесь, Бога хваля! Песню радости поем, с Иисусом мы живем, с Ним рука об руку вместе идем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.